Nah, kali ini kita akan belajar untuk membuat ramuan untuk mengatasi batuk, yaitu dari madu dan lemon. Nah, ini caranya ternyata sangat mudah, sahabat Nova. Kamu hanya perlu memeras setengah atau bahkan satu buah lemon atau jeruk nipis. Kemudian hasil perasan tersebut kamu masukkan ke dalam air atau bahkan teh juga boleh sebanyak 100 ml. Lalu sahabat Nova bisa menambahkan kurang lebih 2 sendok makan madu, kemudian aduk sampai merata. Nah, sahabat Nova bisa meminumnya langsung, ini bisa membantu kita untuk meredakan batuk, bahkan sakit yang disebabkan oleh batuk. Kamu bisa mengkonsumsi kira-kira 1-2 kali dalam sehari, dan baiknya diminum dalam kondisi yang hangat ya sahabat Nova. Tapi pastikan sahabat Nova tidak memberikan minuman ini pada anak di usia di bawah 1 tahun.